Loron di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ha'u, Efigénia da Costa, iha programa editoriál. Di'ak maluk sira, hanesan baibain programa editoriál ba edisaun ohin loron nian, ita hamutuk fali ho editór Jornál STL, Micael Malimau. Loron di'ak, señór, di'ak ka lae? Di'ak, loron di'ak. Ya. Di'ak, hanesan baibain konteúdu ne'ebé maka importante loos iha programa editoriál ba edisaun ohin loron nian, tanbasá maka redasaun deside ho nia títulu Internet Lentu no Sé Nia Responsabilidade. Oh, di'ak, editoriál ohin loron nian, ne'ebé iha publika iha STL Jornál edisaun 20 fulan Setembru tinan 2022. Ko'alia sei kona-ba, ko'alia kona-ba internet ne'ebé lentu. Tanba komunidade, kliente sira, iha mós ita-nia reprezentante povu iha Parlamentu, ema hotu-hotu sei ko'alia kona-ba internet ne'ebé lentu. Maibé problema ida-ne'e la'o ona besik fulan ida. Primeiru-Ministru, ita-nia Na'i Primeiru-Ministru mós ko'alia ida-ne'e, internet lentu, maibé to'o agora, hosi operadór na'in-tolu ne'e, hosi Timor Telecom, Telkomcel, ho Telemor. Seidauk esplika klaru tanbasá internet ne'e lentu. Ida-ne'e maka komunidade sira, ho kliente sira, ho ema hotu-hotu hein tanbasá internet ne'e lentu. Tanba internet ne'e ema uza atu bá servisu, atu halo komunikasaun, tanba ho era global, era ida-ne'e, internet ne'e importante ba ema sira-nia moris, ema halo kontaktu, ema halo servisu, no uza ba komunikasaun. Sin, hanesan durante ne'e ita hatene katak ita-nia na'i-ulun sira, públiku i no mós komunidade sira preokupa tebes ho jaringan ou no mós ba iha internet ne'ebé maka lentu ne'e. Maibé to'o agora nafatin seidauk iha Loos, loos. Nia seidauk iha solusaun, solusaun, ya. Sin. Solusaun ne'e tuir loloos, governu labele kritika de'it, maibé tuir loloos governu bolu sira, sin, bele diskusaun, bele ko'alia, ya, tanba saida maka internet lentu, problema iha ne'ebé, ida-ne'e ba, para ita-nia kliente ka komunidade sira bele komprende ninia fallansu ne'e iha ne'ebé. Maibé tanba to'o agora hosi operadór tolu ne'e seidauk fó esplikasaun klaru kona-ba internet lentu ne'e. Ne'e mak komunidade ne'e ko'alia nafatin iha ita-nia deputadu sira mós ko'alia nafatin, tanbasá, tanbasá, kona-ba tanbasá ne'e ida sira ne'ebé atu resposta ne'e seidauk fó esplikasaun klaru kona-ba fallansu ida-ne'e. Loos. Ne'ebé ita hein katak iha fulan ida-ne'e laran, ou, ya, iha tempu oin ne'e, oinsá hosi operadór na'in-tolu ne'e bele fó esplikasaun klaru kona-ba internet lentu ne'e. Hodi nune'e, loos, ita-nia komunidade sira, ita-nia kliente hosi operadór tolu ne'e bele komprende kona-ba problema internet lentu ne'e. Loos. Tanba durante ne'e públiku ka no mós na'i-ulun sira preokupa de'it maibé ita seidauk hatene loloos, loos, nia fallansu, ya, husi ida ne'ebé. Loos, ya. Sin, tanba ne'e maka presiza tuur hamutuk duni atu nune'e bele rezolve, bele preokupasaun rezolve hirak ne'e preokupasaun hotu. Hirak ne'e, loos. Loos. Sin, aleinde ne'e ita kontinua fali ba informasaun sira seluk ne'ebé maka ohin loron STL publika. Hanesan baibain belun sira, STL sempre publika jornál to'o pájina 12. I no mós ba informasaun sira seluk ne'ebé maka importante loos iha publikasaun loron tersa, loron 20 fulan Setembru tinan ida-ne'e nian, tanbasá maka redasaun deside hili ona informasaun ne'ebé maka ho nia títulu Lamentavel Pasiente Sosa Rasik Ai-Moruk. Ne'e maka sai hanesan headline ba iha ita-nia pájina dahuluk ne'e. Di'ak, STL edisaun ohin pájina dahuluk, hosi redasaun deside informasaun ou notísia lubuk ida ne'ebé importante tebes atu fó sai, atu publika iha jornál ida-ne'e, jornál edisaun ohin nian ne'e, ne'ebé Informasaun importante liu maka kona-ba lamentavel pasiente sosa rasik ai-moruk. Sin. Ida-ne'e, ita-nia deputadu sira, ita reprezentante povu iha parlamentu sira kestiona, tanbasá maka hosi parte saúde nian fó reseita ai-moruk ema bele, ema sira-ne'e moras ne'e, pasiente sira-ne'e, atu sosa ai-moruk iha liur. Tuir loloos, parte saúde nian ne'e prepara ona ai-moruk sira-ne'e para ita-nia komunidade, ita-nia povu sira ne'ebé hanesan kbiit-laek ka, la iha osan, lalika ona sira sosa tan iha ai-moruk ne'e iha, loos, iha farmásia privadu, tanba bainhira sira sosa iha farmásia privadu ne'e, nia folin, nia folin karun tebes, sin, ya. Folin diferensiál loos. Tinan-tinan, iha parlamentu, saida, iha ona orsamentu jerál estadu ne'e, iha ne'ebá, osan iha ona atu sosa ai-moruk. Maibé osan ne'e hosi ita-nia parte deputadu sira mós husu, osan ne'e ba ne'ebé? Tanbasá maka la sosa ai-moruk ne'e hodi prepara ba pasiente sira-ne'e. Pasiente sira, loos. Agora ema pasiente sira moras iha ospitál, sira tenke sosa ai-moruk iha liur. Sin, sin. Ida-ne'e mak kestaun ida-ne'e importante, ita-nia lei tore sira bele hatene ninia fallansu ne'e iha ne'ebé. Loos. Tanba saida maka Ministériu Saúde la prepara ai-moruk ba ita-nia, ba pasiente sira ne'ebé hala'o tratamentu iha ospitál, maibé atu sosa ai-moruk, sira fó reseita ne'e ba sira atu sosa fali iha liur. Iha klínika farmásia sira. Tanba farmásia privadu ne'e, iha ne'ebá ne'e, ai-moruk ne'e nia folin karun tebes. Sin, sin. Ba sira, ba ema sira ne'ebé hanesan osan iha ne'e la iha problema. Loos, la iha problema. Povu ki'ik sira ne'ebé osan la iha, mak la iha, moras derrepente tan, oinsá. Loos. Ne'e hanesan aumenta tan ninia moras. Preokupasaun ida, loos. La'ós atu be saida. Sin, ba sira hanesan ne'e mós fó impaktu hotu ba pasiente sira. Ya. Tanba dala barak osan la iha, di'ak. Ho nune'e ita nafatin kontinua pájina dahuluk nian, iha mós informasaun ne'ebé maka importante kona-ba vise PM Santa sei to'o Timor-Leste. Oh, di'ak, ida-ne'e informasaun ne'e importante tanba horisehik vise Primeiru-Ministru Santa Sé vizita mai iha Timor-Leste atu hala'o atividade lubuk ida, ne'ebé horisehik vise Primeiru-Ministru Santa Sé ne'e, sin, lansa ona Sentru Fraternidade Umana iha TL, ya. Sin, Sentru Fraternidade Umana iha TL ne'e. Timor-Leste. Importante tanba Amu Papa Francisco ho na'i-ulun hosi Islam, Islam nia boot. Sin. Asina ona dokumentu ida kona-ba oinsá hamosu, kria pás mundiál, no mós fraternidade umana iha nasaun ida-ne'e. Razaun tanba iha mundu ne'e, ema halo violénsia, funu hasoru iha hanesan Ukraina ho Rúsia, to'o agora sei la'o nafatin, depois, razaun husi Amu Papa ho Islam nia boot ne'e Al Azhar Ahmad, ya, Al Tayeb ne'e, asina dokumentu ne'e para atu hamenus, ya, halakon, atu kria pás mundiál iha mundu tomak. Iya, loos. Ya. Di'ak, ho nune'e ita nafatin iha pájina dahuluk informasaun ne'ebé maka importante mós kona-ba Prezidente Repúblika Horta rona governu. Di'ak, ida-ne'e mós informasaun ida importante tanba la kleur tan, loron hirak oin mai ne'e, ita-nia Na'i Prezidente sei bá vizita Estadus Unidus Amérika, atu tuir enkontru ida iha Nasaun Unidus ne'ebá. Sin. Ne'ebé horisehik ita-nia Na'i Prezidente, Señór Ramos Horta, hasoru malu ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, atu rona ou hetan asuntu ruma. Asuntu ruma tanba ita-nia prezidente ne'e bá ne'e hanesan reprezenta Estadu. Ne'e bainhira nia hato'o nia diskusaun ka hato'o nia diskursu iha enkontru importante ne'e, bele hato'o mós saida mak Timor-Leste enfrenta, saida mak Timor-Leste hala'o ona durante ne'e, ka kona-ba dezenvolvimentu, kona-ba pás mundiál nian, no seluk-seluk tan. Tanba ne'e mak Na'i Prezidente konsulta ho Primeiru-Ministru atu fó hetan informasaun ruma antes nia bá vizita iha Estadus Unidus Amérika. Loos, nune'e ita kontinua nafatin pájina dahuluk nian kona-ba komunidade halerik bee moos i prezidente BTLP saláriu priviléjiu. Informasaun ida-ne'e mós sai ona kestaun no iha ita-nia deputadu sira, reprezentante povu iha Timor-Leste, iha Parlamentu, ko'alia nafatin kona-ba bee ne'e, povu ita-nia komunidade sira halerik bee, maibé prezidente nia saláriu ne'e boot liu, ya, boot liu. Loos. Ida-ne'e maka ita-nia deputadu sira husu tanba saida maka saláriu husi prezidente BTL ne'e boot liu husi saláriu ne'ebé husi prezidente, husi primeiru-ministru. Ida-ne'e mak sai kestaun, ho ita-nia deputadu sira ka husu nafatin, ko'alia nafatin kona-ba ida-ne'e, husi NGO sira mós ko'alia ida-ne'e, atu oinsá bele ita-nia komunidade sira labele halerik beibeik bee. Sira tenke rezolve kona-ba problema ida-ne'e. Loos. Di'ak, nune'e ita kontinua ba iha pájina daruak nian, pájina polítika no lei. Iha ne'e mai redasaun mós deside ona informasaun ne'ebé maka importante loos, ho nia títulu, Governu Buka Restu Mortais. Ya, ida-ne'e mós importante, informasaun importante ne'ebé redasaun foti no publika iha STL pájina 2 ne'e. Ida mak kona-ba Fretilin preparadu ba eleisaun parlamentár. Agora tinan oin ita tama ona eleisaun parlamentár, tanba ne'e partidu hotu-hotu preparasaun oinsá atu sira-nia preparasaun ne'e atu ba eleisaun parlamentár nian ne'e. Depois governu buka nafatin restu mortais ne'e, ida-ne'e mós informasaun ida-ne'e importante tanba to'o agora ita-nia governu, ita-nia deputadu sira husu nafatin ita-nia governu buka restu mortais balun seidauk hetan. Hanesan ita-nia prezidente Nicolau Lobato nian, ne'e mós to'o agora seidauk hetan. Ida-ne'e maka husi governu ko'alia nafatin, oinsá bele ko'alia nafatin ho nasaun, hanesan nasaun Indonézia, atu buka restu mortais sira ne'ebé to'o agora seidauk hetan. Ida-ne'e informasaun ne'e importante ba iha pájina 2 ne'e. Sin. Aleinde ne'e ita kontinua fali ba iha pájina datoluk nian, kona-ba sidade no krime. Iha ne'e mai mós redasaun deside ona informasaun ne'ebé maka importante ba iha pájina datoluk nian maka ho nia títulu Kazu Droga Sai Polémika. Di'ak, informasaun ida-ne'e mós importante tebes, kona-ba droga. Tanba droga ne'e bele estraga ita-nia joven sira-nia futuru, tanba ne'e maka husi NGO, husi sosiedade sivíl sira ko'alia nafatin oinsá bele prevene kazu ida-ne'e labele mosu tan iha ita-nia nasaun ida-ne'e, no mós ita-nia nasaun labele sai hanesan transit kazu ida-ne'e, ai-moruk ida-ne'e ba nasaun seluk. Ida-ne'e mak redasaun foti atu publika informasaun ida-ne'e kona-ba kazu droga ne'ebé sai polémika, agora sai polémika duni, tanba autór na'in-sia ne'ebé deskonfia envolve an iha kazu droga ne'e, to'o agora seidauk iha desizaun finál husi tribunál. Ida-ne'e mak ema husu nafatin tanba sá to'o agora seidauk iha desizaun kona-ba autór sira ne'ebé envolve iha kazu droga ne'e. Loos. Di'ak, ita kontinua nafatin iha pájina daruak nian, pájina Sidade no Krime, iha mós informasaun ne'ebé importante kona-ba Ministériu Justisa hapara konstrusaun iha Marconi. Ida-ne'e mós problema ida, tanba iha ne'ebá rai ne'ebé sai problema. Sin, sin. Ne'ebé balu dehan rai ne'e rai privadu, balu dehan rai ne'e rai governu nian, ida-ne'e mak sira seidauk iha konkorda entre governu komunidade sira, tanba ne'e mak ida-ne'e sai hanesan problema nafatin, ne'ebé Ministériu Justisa mós hapara konstrusaun Marconi ne'ebé sira hala'o iha ne'ebá. Loos. Ho nune'e ita kontinua ba pájina dahaat nian kona-ba edukasaun no umaniora. Iha ne'e mai mós redasaun deside informasaun ne'ebé maka importante, hodi sai hanesan headline ba iha pájina dahaat nian maka hanorin tinan tolu la iha saláriu. Di'ak, ida pájina 4 mós informasaun kona-ba edukasaun no umaniora, ne'ebé informasaun lubuk ida ne'ebé importante, redasaun publika iha pájina ida-ne'e. Iha ne'e headline maka hanorin tinan tolu la iha saláriu. Ida-ne'e mak telu sa hanesan fó tomada, toma atensaun ba governu bele sira fó oinsá haree ba ida-ne'e. Ema hanorin ne'e tinan tolu ona maibé la iha saláriu, ya. Loos. Tanba iha fó matenek ne'e importante. Tanba ho matenek mak bele hala'o dezenvolve ita-nia nasaun. Ita-nia rai-laran. Maibé ema ne'e hanorin tinan tolu ona, mas governu seidauk fó saláriu ba sira, fó saláriu ba sira. Tanba ne'e ida-ne'e importante, oinsá maka governu bele toma atensaun ba kazu ida-ne'e. Loos, aleinde ne'e ita nafatin iha pájina haat, edukasaun umaniora nian, iha mós informasaun ne'ebé maka importante loos kona-ba merenda eskolár la uza ikan no ayam potong. Ya, ya, ya. Notísia ida-ne'e mós importante, Ministériu Edukasaun, menu merenda eskolár? Sin, sin, merenda eskolár. Sira esplika kona-ba menu merenda eskolár ne'e agora la uza ona ikan no ayam potong. Sin. Tanba ikan no ayam potong ne'e bele estraga ba labarik sira-nia saúde. Tanba ne'e maka menu agora ne'e la uza ona ikan ho ayam potong. Di'ak, ho nune'e ita nafatin iha pájina dahaat nian kona-ba feto barak agora asume kargu ne'ebé importante. Loos, ida-ne'e mós importante, informasaun ne'ebé importante, tanba feto barak agora asume kargu importante, ya. Agora ne'e buat ida naran gender ne'e, feto ho mane ne'e nia direitu hanesan. Loos. Feto mós bele sai primeiru-ministru, feto mós bele sai prezidente, feto mós bele sai prezidente parlamentu. Iha nasaun no seluk ita haree hanesan iha Indonézia, prezidente parlamentu ne'e feto, ya. Depois iha nasaun seluk mós, prezidente, primeiru-ministru feto. Ministru estranjeiru mós feto, hanesan Austrália, ministru estranjeiru feto. Feto ne'e, sira mós iha direitu, ya, sira mós iha direitu atu asume kargu importante. Ne'ebé importante, loos. Sin, aleinde ne'e ita kontinua nafatin pájina dahaat nian kona-ba seguransa Hospital Nasionál Guido Valadares tuir formasaun iha Sentru Formasaun Polísia Comoro. Loos, seguransa Hospital Nasionál Guido Valadares ne'e hala'o formasaun iha CFP Comoro, hodi nune'e atu aumenta sira-nia kapasidade, oinsá mak sira bele hala'o sira-nia knaar ne'e ho di'ak. Loos. Kuandu la iha formasaun, sira la hala'o sira-nia knaar ne'e ho di'ak. Sin, dala ruma sira hala'o tuir sira-nia hakarak. Di'ak, kuandu ita kontinua pájina dalima nian kona-ba pájina saúde, ne'ebé maka importante mós, ne'ebé ohin loron redasaun deside notísia ho títulu Médiku Espesialista Kardiu iha lima. Ida-ne'e maka sai hanesan mós headline ba iha pájina dalima nian. Di'ak, ida-ne'e mós informasaun ida ne'ebé importante tebes, ne'ebé redasaun foti, publika iha pájina 5, kona-ba médiku espesialista sira kardiu iha Timor-Leste. Durante ne'e ita preokupa ho ita-nia médiku espesialis sira la iha, tanba ne'e mak kardio ne'e hanesan bahasa karik jantung, penyakit jantung. Moras fuan, moras fuan. Sin, sin. Moras fuan ne'e ita tanba ita-nia médiku espesialis sira la iha, iha ita-nia rai-laran, ne'ebé ita pasiente sira-ne'e sempre haruka ba liur. Maibé agora ita iha ona espesialis kardio na'in lima. Na'in lima. Ne'ebé, ne'e ita agradese, bainhira ema moras ka kardio karik, bele rezolve iha ne'e, lalika sai ba rai-liur. Loos. Di'ak, nune'e ita nafatin iha pájina 5 nian kona-ba estok ai-moruk esensiál la iha. Oh, estok ai-moruk esensiál la iha, ya, loos duni, ya, ida-ne'e mós informasaun ida ne'ebé importante, ne'ebé redasaun deside tau iha pájina 5 ne'e. Tanba ai-moruk ne'e importante atu atende ba ema moras sira, maibé estok ai-moruk iha ita-nia Hospital Nasionál Guido Valadares mós menus. Ida-ne'e mós sai preokupasaun no ita-nia deputadu sira, ita-nia komunidade sira, pasiente sira ne'e mós kestiona kona-ba estok ai-moruk ne'e. Loos, di'ak, nune'e ita kontinua fali ba pájina 6 nian, pájina ekonomia. Iha ne'e mós redasaun deside ona informasaun ne'ebé maka importante loos, ho nia títulu Horta Kuidadu Kafé Hanesan Jardín. Di'ak, informasaun ida-ne'e mós informasaun ida ne'ebé importante, tanba kafé ne'e hanesan ita-nia produtu lokál, produtu lokál ne'ebé koñesidu ona iha mundu tomak. Ya, loos. Tanba ne'e ita tenke asegura nafatin kafé ne'e. Oinsá kafé ne'e bele buras, bele dezenvolve nafatin, sai nafatin hanesan ita-nia produtu ne'ebé koñesidu ona iha mundu tomak. Loos. Di'ak, nune'e ita nafatin iha pájina 6 nian, pájina ekonomia, kona-ba 85% suku Manleuana asesu ona ba sesta bázika. Loos duni, iha ne'e mós informasaun ida importante, iha ne'e 85% suku Manleuana asesu ona sesta bázika. Entaun hela de'it 15% atu remata. Remata ona. Loos. Di'ak, nune'e ita kontinua pájina desportu nian, iha ne'e mai mós informasaun ne'ebé maka importante husi pájina desportu ne'e rasik kona-ba rezignasaun prezidente LFTL la impede atividades. Iya, ida-ne'e informasaun ida ne'ebé importante tebes iha desportu nian. Ne'ebé foin daudauk ne'e prezidente Liga Futeból Timor-Leste, LFTL, Señór Nilton Gusmão, Nilton Gusmão aprezenta ona nia karta pedidu rezignasaun. Rezignasaun. Atu husik ona ninia kargu ida-ne'e, razaun tanba nia la iha tempu atu halo enkontru, halo dezenvolve atividade ida-ne'e. Tanba ida-ne'e maka Señór Nilton Gusmão hato'o ninia karta ba prezidente LFTL, oinsá mak bele hili lideransa foun atu kontinua atividade ba desportiva, desportiva nian, nian. Loos. Di'ak. Ho nune'e ita kontinua fali ba iha pájina 8 nian, pájina Bahasa. I no mós ita hakat liu de'it ba iha pájina opiniaun nian, ne'ebé maka ohin ita liu tiha ona. Tanba ne'e ita kontinua kedas ba iha pájina 10, pájina jerál. Iha ne'e mai mós informasaun ne'ebé maka importante loos kona-ba indemnizasaun dahuluk projetu alargamentu aeroportu hamutuk 176 famílias. Di'ak, ida-ne'e mós informasaun ida ne'ebé importante, ne'ebé redasaun deside tau iha pájina 10, kona-ba indemnizasaun dahuluk projetu alargamentu aeroportu ba ema 176 iha ne'ebá. Iya, sin. Horiseik atu, tuir loos atu selu ona. ba sira-nia hanesan ganti rugi, bahasa dehan ganti rugi ne'e. Maibé sai fali problema tanba balu la simu. Buat ne'ebé iha ona konkorda ho governu, mai to'o atu tempu atu selu, balu protesta fali, ne'e mak adia fali. Ida-ne'e mós informasaun ida importante para tanba ita-nia aeroportu iha ne'ebá ne'e, fatin aeroportu atu haluan. Atu haluan aeroportu ida-ne'e. Komunidade sira ne'ebé hela iha ne'ebá, hela iha rai estadu iha ne'ebá, tenke sai. Tenke sai husi fatin ida-ne'e, maibé governu mós sei fó hanoin atu ganti rugi sira-nia uma ka sasán sira ne'ebé iha, maibé to'o agora, to'o horisehik, ida-ne'e seidauk iha finalizade tanba sira iha ne'ebá seidauk simu. Di'ak, ha'u kontinua ba iha pájina 11, pájina kontinuasaun nian. Maibé iha mós informasaun ne'ebé maka importante mós, ne'ebé maka ohin redasaun deside tau iha pájina 11 ne'e kona-ba komunidade Ponilala simu ona produtu sesta bázika. Loos, iha pájina 11 ne'e, ida informasaun rua ne'ebé publika iha ne'ebá, ida mak kona-ba simu vizita Primeiru-Ministru Santa Sé nian. Grupu ka kartetu ne'ebé horisehik simu Vise-Primeiru-Ministru Santa Sé iha aeroportu, depois ida maka komunidade Ponilala simu ona produtu sesta bázika. Sesta bázika ne'e, povu tomak iha Timor-Leste, iha suku hotu, iha postu administrativu hotu, munisípiu hotu-hotu simu, ne'ebé iha komunidade Ponilala ne'e mós simu ona produtu ida-ne'e. Loos, ha'u nune'e ita kontinua ba pájina ikus nian, pájina 12, hanesan baibain, publikasaun figura. Loos, ida-ne'e pájina ne'ebé figura kona-ba ema nia prestasaun, ida-ne'e, ema ne'ebé iha prestasaun ka iha ninia keahlian atu kura ema ne'ebé bainhira tohar, monu iha fatin ruma, kareta xoke, ne'ebé sira uza ai-moruk tradisionál atu kura ema ne'ebé moras, tohar, no seluk-seluk tan ne'e. Ida-ne'e maka ohin loron sai hanesan perfíl, figura, ida iha pájina 12 nian ne'e. Loos. Ikus liu mak ne'e. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka programa editoriál STL ba edisaun loron ohin nian. Espera katak ho esplikasaun hirak ne'ebé maka ita liu ona, bele loke ita hotu nia hanoin iha publikasaun informasaun sira ne'ebé maka STL publika ba edisaun loron ohin nian. Nune'e, ita sei hasoru malu fali iha loron aban ho tópiku ne'ebé la hanesan. Ha'u Efigénia da Costa, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigadu wa'in no loron di'ak.